السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إخواني وأحبابي الكرام، risala muhtasara, ekkán baiththá mesej onorar hañsé pec gorír, Idor mousum loiyaré. Báiyain, añára ze ze decór mazé así, hé decór mazé beggúne kúci goríyum Idor mazé, incáallah, biiznillahi tabaraka wa taala. Hoicca fuainde óti, maiyafuainde, morotfuainde, gurafuainde, beggúne kúci goríbou. Allaye añáráre Islami kúci goríbolla beggúnore toufik douk. Ikhwani wa ahbabi al-kiram, beggúne kúci goríbar cómot mazé, héçe bout dhílla kúci muúntu aizagói, fuainde cobab ókkole kúci buli mone goré dé, héndilla kúci buli mone goré, lekin Islamor kélaf, mujtamar kélaf, kanunor kélaf, somajor kélaf, decór kélaf, héndilla hodún ciz ói zagói. Tóile híinoré de asé hótom goríbolla buliyaré, añárattún beggúnottún zimmadari ada gorá foribó. Allah tabaraka wa taalaye zaré zaré zimmadari diyé, beggúnottún zimmadari ada gorá foribó. Báiyain, añárar ze asé murubbi ókkol zetará asé, ítarayó zimmadar. Mosjidor imam ókkol, ítarayó zimmadar. Madrasar muallim ókkol, ítarayó zimmadar. Koumor ulama, duat ókkol, ítarayó zimmadar. Góror mazé baf asé, ibó zimmadar. Ma asé, ibó zimmadar. Dhoóñr báiyain asé, inó zimmadar. Endilla de asé, farar mazé sordar membar asé, inó zimmadar. Beggúnottú zimmadari ada gorá foribó. Kiyólla, añárar suma, añárar nam duniyair mazé hóraf no fán. Añárar rekod, rekodin ziyán asé, maincé de asé, yián mustakbalor mazé ere añárar de asé hóraf gezet no goré fán, hóraf bodnam no goré fán. Etolla ya ikhwani wa ahbabi al-kiram, añárar báiyaindóre hoó zadde, onora ze ze decór mazé asé, decór nezamor kanunor riaya goijjó, Idor mazé onora de asé hó há guzora guzori, héndilla nezamor kélaf de hén ham no goijjó. Hás gorí zin zimmadar ókkol asé, añára beggúne zimmadari ada gorí dile, incáallah, añárar fuainde, añárar báiyainde bicí cúndor de asé ki goríbou, kúci goríbou, Islami kúci goríbou, e nezamor kanunor kélaf de héndilla ham no goríbou. Tóile añí onoráre hoóidde baf ma dunúzon, héndilla dhoóñr báiyain ókkol, mosjidor imam ókkol, muallim ókkol, kibar ussin murubbi ókkol, duat ulama zin asé hín, koumor lidar zin asé hín, beggúne zimmadari, beggúnottú zimmadari ada gorá foribó. Beggúnore Allah tabaraka wa taalaye kiyamotor din dóribo, zodi zimmadari añára ada no gorí dóile. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Añárattún de asé, nizor fuain-sáindore, nizor de asé matahátor mazé asé, ítarare soboror taalim diya foribó, dinor taalim diya foribó, akhlakor taalim diya foribó. Sóhi nezam mutabek solibálla añárattú taalim diya foribó. Kiyá? Añára zimmadari. Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá azim hádisor mazé boyan goijjé, añára beggún zimmadar de hotá hoiyé. Muttafaq alaih hádis, Bukhari Muslimor mazé asé hádis, onorar muúntu añí hádis foriyaré fúnai. Ikhwani, Abdullah bin Umar radiyallahu anhu hoódde, يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Allah tabaraka wa taalaye beggúnore zimmadar banaiyé, hár zimmadarore Allah tabaraka wa taalaye sual goríbo. Zimmadare sual goríbo kiyamotor din. Tóile الإمام راع ومسؤول عن رعيته, endilla والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته, endilla والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Tóile hádis ibár mazé Allah tabaraka wa taalaye endilla decór imam zibá asé, íba zedún, íbar tahátor mazé manúic asé, beggúnor zimmadar íba, Allaye íbare hínor babote sual goríbo. Héndilla beçain zibá asé, góror mazé zimmadar íba, Allah tabaraka wa taalaye góror bútore ki ór no ór, maiyafuaindor bútore, hoiccafuaindor bútore, góror mazé asé de, ér bútore ki ki ór no ór, ínor babote Allah tabaraka wa taalaye hámaha sual goríbo. Héndilla góror mazé beçiyain asé, e góror beçiyain zibá asé íba, beçar malor uore, góror uore zimmadar, Allah tabaraka wa taalaye góror bútore íbare zimmadar hásiyote banai diyé. Kiyamotor din Allah tabaraka wa taalaye zimmadari ada goijjé né naki no goré, yiánor babote sual goríbo. Tóile báiyain, onoráre hoó zadde ki, muúntu din zibá aiyér, híbar mazé añára, añárar fuain-sáindore, añára de asé Islami hoor silaibálla buli aré, hoor loi dibálla buli kucíc gorí, héndilla matá wagaira haçibar cómot, sul wagaira haçibar cómot, Allar nobir sunnot mutabek haçaibálla buli añára taalim toujihat ókkol di, héndilla rastar mazé beraibar cómot, gari loi beraibar cómot, garir mazé dhoóñr dhoóñr gorí gana no dibálla, guzora guzori no goríbálla, rastar mazé gari tiyai aré mazé mazé nasanasi no goríbálla, doriyar hañsar mazé aré héndilla uzora uzori no goríbálla buli aré, añárattú beggúnottú taalim diya foribó. E hotálla buli aré onorár muúntu ekkán mui baiththá mesej pec goillúm. Allaye añáre onorá beggúnore amol goríbolla toufik douk. Añárar cobab ókkolore beggúnore Allar din mutabek solibálla, ze decór mazé asé hé decór kanunor nezamor riaya goríbolla, mulahada goríbolla, etebar goríbolla, manibálla buli Allaye beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beggúne Allah dua goríba, añí onorálla dua goríyum. Allahu a'lam bissawab.